Que más mi gente, sean bienvenidos a un nuevo video. Yo sé que no les he mostrado mi bicicleta a detalle y hoy es el día en el que les vengo a mostrar la bicicleta a detalle. Les voy a mostrar componente por componente. Sin nada más que decir, vamos con el bike check de mi bicicleta. If you wanna talk, then call me let it goddamn. I've been on my grind just like a skater. Hop up on the mic, yeah, I'm creative. Catch a vibe, I catch a vibe. I murder beats like it's a crime, yeah, it's a crime. I'm always working overtime, yeah, overtime. Money talks like Anaheim, was in my prime. Breaking it down, calling me now. They want a clout, I wouldn't doubt. Go like a route, I like a spout. Try like a drought, I'm gunning them out, bitch. Yeah, never gonna stop, never gonna stop. Bueno mi gente, empezamos con el marco. El marco es un GW Raven modelo 2020. Tiene una suspensión marca GW RIM 27.5. Cuenta con un manubrio tipo Reaper junto con unas maniguetas CW de color morado. Cuenta con una palanca de cambios de las sencillas junto con un freno Shimano hidráulico MT200. Cuenta con una espiga Elite 200 marca GW. Continuamos con las hojas. Las hojas son unas GW piramidales. Las tengo adelante y atrás. Cuentan con unas manzanas de aguja marca Shimano. Junto con unas llantas Maxxis Hongo, que en verdad estas son las mejores llantas para practicar el stunt bike. Vamos con la Apache. La Apache es marca Shimano de 9 velocidades, junto con un tensor marca Suntour. La marca de la cadenilla, ahí sí no me la sé. Cuenta con unos specs Nemesis de color morado. También cuenta con unas bielas marca Sunrace junto con unos pedales negros BP. Tiene una abrazadera negra marca GW con una caña marca Zoom y un sillín Velo Plus. Cuenta con un disco Shimano medida 160 junto con una mordaza Shimano. Y bueno mi gente, hasta acá queda el video. Espero les haya gustado el bike check de mi bicicleta. Nos vemos próximamente en un nuevo video. Y recuerden suscribirse, darle like y compartir este video.